We want to get into the time of hearing the word. And for the past 3 weeks, I've been teaching and preaching in this place. But today I want to sit down and also learn the word of God. Amen. So after the word, the minister who's going to minister to us today will give us time to ask questions. Don't take questions home. Very important to what? To ask. So today I'm going to enjoy the word of God together with you as I'll be seated down. So I invite Minister Tinova. I am not very comfortable with this morning. I'm not very comfortable with that. I am comfortable with Minister Tinova Sibanda. And let's appreciate him as he comes to minister unto us today. Hallelujah. Praise the Lord. Nifuna mchiposhe kwa nepa. Tibashitebo lokamu nyumba ya Mungu. Amen. Praise the Lord. Yeah. Anyway, jane ya bakutala. So stizatala time kwa mbili. Koma tizatamanga watsatani zatane. Okay, nizamba mukamba muchi nyanja, muchi zungu, na muchize zuru if possible. Ya tizacha mix kati mtara. Amen. Okay, yamba utenga wanga ine uzakala na chapa mutu chakuti it is good to know the devil. Amen. It is good to know the devil. Osango tuwayimirira utwanya mautazi upasura mitenge wona munga ubira chito ya mene ili ya mene. But siku ya leo Mulungu azatitandiza kuti tamange pamozi ndiponso tizive na kuyimirira bwinopa nkali yakapemberedwe. Amen. So nizapemba wa brother wanja muri na Bible ya chichewa nizapati sitamanga but mavesezi ni ambili iko pangono koma tizapati tamange speed ya manager ndiponso tipezesese kuti seko mpata wakuti ma questions yakafusiwe ndiponso tiyankane. Amen. Yamba chapa mutu chikamba kuti tizi good to know the devil. Ni chapu ino wana wa Mulungu kuziva Satan. Ukalibe wayamba kusakira zosiyana siyana. Ni chapu ino waziva Satan mwamene ali kuchokera papesi. Amen. Kambiri timaziva chaba uti Satan anachokera kuti. Nanga Satan ni ndani. Na ndani wanga nuze ko answer. Satan ni ndani. Satan ni ndani. Brother nizapepa ubwele ukalileko samwe hapa fupi utengeko na mic so that usitita mangisako Bible ya chichewa tiendele pamoja. Tizamuziwa Satani kwanta uya imono. Satani na mazina ya mbili. Wenango wabeba wakama kuti shonongo. Wenango wakama kuti diabolos. Wenango wakama kuti Lucifer. Nibole mewa malemba ya Mulungu. Amen. Wenango wanopa za zina tuono ngani. So tizafuna kuti timu sakire timu zive kuti naka uyu mtu wache kwa onongani. Ni mtu wa bwanji. Chonyamba ya matenti verika puga Ezekiel 28 kuyambia pa verse ya 11 kupika pa verse ya 17. Ezekiel 28 verse 11 to 17. Nifuna tizitamanga mwa satane. Tangiza niko nina maiki. Ezekiel 28 verse 11 kufika pa 17. Pamamba pa vesi pawakolati nyimbo ya maliro yolilira fumu ya Tulo. Okay, pamene muverenga osangoni pasa chapa mama muziverenga che pamene nakapa so that tamange. Okay. Siko. Mwilebe na ndizeranso mawu a Yehova akuti wabadwa ndi mundu iwe kweza nyimbo ya maliro yolilira fumu ya Tulo
nuziti kwa iye, atero Ambuye Yehova, wakomera mayeso ndi chizindikiro, wazaza ndi nzeru wokongola wangwiro. Unali mu Edeni, munda wa Mulungu, mwala uli wonse wa mtengo wachi uli chofunda chako, sodiyo, topazi, daimondi, berulo, sohamu ndi yosipu, sofiro, nofeki, bareketi ndi goriti. Okay, nisakujubani hapo. Nali kufuna chako kuti nisiwe kuti mapangidwe kapena chilengedwe cha Satana chili bwanji. Bible itiuza ni mawu yochengeza kuchokera muri Ezekiel muneneri. Kutanthauza kuti anali kuonongedwa kwa uyu mzinda wamene wanenedwa hapa. But chilipo nali kufuna kuti muone kuti Satani anapangiwa bwanji ndi Mulungu. Satani ni muntu anapangiwa na Mulungu. Amen. Satani anapangiwa na Mulungu. Maana mapangidwe ya Satani nuona paliko kusiyana because ni wa mtengo wa patali. Kupangidwa kwake kulina myala mkati mwa tumbi zake yosiyana. Akuti mulima emerald, mulima topaz, mulima gold, onyx, jasper, all these minerals yalilote mukati mutumbi ya Satana. Wali Mulungu anaika ma minerals mutumbi ya Satana wa mtengo wa patali. Aya ma minerals aya Satani anali kumutandizira kukala muntu kapena kukala mungero wa mtengo wa patali pamaso pa Mulungu, because Satani chito yake inali yopembeza Mulungu. Satani anali mungero mkulu pa wangero wa Mulungu. Amen. Pali Mikaeli, pali Gabrieli, pali Lucifer. So awa wangero wanali bakulu wangero aba, but Satani onali mapangidwe yake. Imesu kaibeleka kunobwene sababu Satani sana ali kukala kumwamba. Satani ali kukala pasiko la pasi mumunda wa Edeni kurupili pamene Mulungu eza anamukonzera kuti azikalamu. Satani anali kuyenda kumwamba ukapembeza Mulungu, ndiponso akasiriza anali kupelera pamalo yamene anali kukala. Tiyendera pamoja. Amen. Good. So question yanga ni yakuti tifuna tiziwe Satana ni muntu wotani. Nanga bantu pamene bamalalikira utenga wa kuti zoona panali ndewo ndiponso Satana anamenywa. Tikabereka mu buku ya Isaiah 14 tizapeza Isaiah 14 verse 12 kama 15 tizapeza ndewo yamene Satana inalegesa kuti apere azipeze kuti bamupaninga alega kupembeza Mulungu. Nifuna kuti tiziwe ichi ndewo inamenywa pali Mikaeli na Satani. Sina lesa Satani kulakula ndi Mulungu, koma Satani anabaningiwa kupembeza Mulungu. Amen. Mbera abantu bali quiet aifike mupese sasa. Koma chilingo cha chikunso cha leo tifuna tizibe kuti kodi Satani ni muntu wotani. Taimba nyimbo zambiri kutamanda Satani, taimba nyimbo zambiri tuona munga titamanda Mulungu but tiri kutamanda Satani. Chifukwa chakuti sitinali kuziva kuti maimbidwe yatu nanga mapemperedwe yatu yatamanda Mulungu o yatamanda Satani. But lero Ambuye watichitira chifundo kuti tizive kuti kaimbidwe katu kapena mapemperedwe yatu yafunika kuyenda bwanji. Nimelekele liko ni Isaiah 14 verse 12 to 15. Isaiah 14 verse 12 to 15. Pamene asala chakudya sindizamba kufuula kwao. Ndipo pamene apereka nsembe yopsereza ndi nsembe yaufa sindizawalandira, koma ndizawatha ndi lupanga ndi chilala ndi chowola. Ndipo ndinati ha, Ambuye Yehova, ndaonani amene ati kwa iwo, simuzaona lupanga, simuzakhala ndi chilala, koma ndizakupasani mtendere weniweni momuona. Is that Isaiah 14 verse 12 to 15?
How art thou fallen from heaven, O Lucifer, son of the morning star? Yes, that's the message I'm talking about. Isaiah 14, verse 12 to 15. Isaiah 14, 12. Okay, 12 to 15. Wagwada kuchokera kumwamba iwe tanda mwana wa mbanda kucha wagwendu ndipo iwe unati mu mtima mwako ndizakwera kumwamba, ndizakweza mpando wanga wachifumu pamwamba pa nyenyezi za Mulungu, ndizakhala pamwamba pa phiri la Kamu mumalekezero a kumpoto, ndizakwera pamwamba pa mitambo, ndizafanana ndi wamwambamwamba. Koma uzasisidwa kunsi kwa manda kuti ku malekezero azenji. Okay. Tinali kuti tiziwe kuti chinalengesa Satani kuti bamubaninge kupembeza Mulungu. Chamene anachita chintu cha bwanji. Satani anayamba kuzimvera mkati mwa thupi mwake, because mkati mwa thupi mwake Satani munali ndalama zambiri. Ndiponso anayamba kuzikuza kusiona special. Amen. Ndiponso anaganiza mkati mwa mtima wake kuti nizatenga na ine nikonze mpando wanga wa chifumu nikaike kumwamba Samuel pamwamba pa nyenyezi pamene naine nifuna nizikala nikale naine kutaka Satana lakala na vision yakuti apange umurungu wake na Eva kale na bompembeza. Amen. Bati Mulungu anapanga Satana kuti azimpembeza ali Lucifer. But Eve after kumukonza bwino na maminerals yamelana ikuwa mkata, Satana chinaona mpamvu muri chembe zinapaka malini. Chinali na gift ya chinali kuweza kuimba, kuchoza 7 voices, one bomb. Chipembeza Mulungu so. But chifukwa cha nzeru zoipa zamene zinankhala mkati mwa iye, anaganiza cha hapa chichili bwino kuti naine ndipake mpando wanga wa chifumu kumwamba pamenepo. Chifukwa cha ichi Mulungu chinamukaribisa. Ndiponso Mulungu sana meyanena Satani ai. Mulungu adalikali chani. Anachosa saizi yake Lucifer. Kugamba kuti Mikaeli nyamuka pita umenye kondo na uyu mfana. Uyu mfana ni treason ya mina ayamba. Amen. Ayamba treason apuna kupanduka apange mpando wake wa chifumu. Nilimeta uyomeyana na mwana muono koma saizi yako Mikaeli because weze msemo lepo au ma angels ya tatu. Amen. Ndeo inamenyeka ndiponso Satani wanamgonjesa Bible ikamba kuti anagwa kuchokera kumwamba monga kaleza. Satani afika kutala pansi. Okay? From that time Satani wanamubaninga kupembeza Mulungu koma siwa na chosemo gift inali muli yene. Gift yenze muli Satani anabwera nayo. Amen. Tifuna tiziwe kuti Satana midani. So Satana pamene anabwera paziko la pansi ali na bantu wamene iye anafikiramo, ndiponso Mulungu abo bantu abaziba kuchokera pachiyambiro chakuti ngatalankhula nabo bantu uziwe kuti Mulungu alankhula pali Satani. Amen. Good. Mulungu ndi munthu ali na masaitsi abiri. Bible pamene imakambira akamba kuti vena nizabayika kuzanja la mazere, vena nizabayika kuzanja la right. Ingati uli kuzanja la right kuli Mulungu usibe kuti uli na chipulumuso pa moyo wako. But ingati uli kuzanja la mazere kuli Mulungu ziba kuti uli kuli Satani. Amen. Good. So nizafuna manyi kuti tichombe pamene tienda tiziwe taziwa kuti Satani sana ali kukala kumwamba. Satani anali kukala paziko la pansi. Ndiye pamene Mulungu anamulengera. Paziko la pansi ndiye papezeka Emmanuel. Paziko la pansi ndiye papezeka God. Paziko la pansi ndiye papezeka minerals yonse yamene achulidwa hapa. Amen. So
anali kuyenda chip service mnyamata abwera so ungazibe chakudiri uyu muntu anali olemekezeka sana ali kuyenda ndeka anali kuyenda che kuli Mulungu afika pepeza Mulungu. Tende muri Daniel chapter 3. Daniel chapter 3 verse 1 to 6. I think ni belegere chizungu tamange fast kale kusiri nane. Daniel chapter 3 verse 1 to 6. Satani ambuye batishitira chifundo kuti tisopolole muntu uyu ndiponso timuzive. Verse number 1 chapter number 3 verse 1 to 6. Nebuchadnezzar the king made an image of gold whose height was 60 cubits and the breadth thereof 6 cubits. He set it up in the plain of Dura, in the province of Babylon. Verse number 2. Then Nebuchadnezzar the king sent to gather together the princes, the governors, and the captains, the judges, and the treasurers, the councillors, the sheriffs, and all the rulers of the provinces to come to the dedication of the image which Nebuchadnezzar the king had set up. Verse number 3. Then the princes, the governors, and the captains, the judges, and the treasurers, the councillors, and the sheriffs, and all the rulers of the province were gathered together unto the dedication of the image that Nebuchadnezzar the king had set up, and they stood before the image that Nebuchadnezzar had set up. Verse number 4. Then an herald cried aloud, to you is commanded, all people, nations, and languages, that at what time ye hear the sound of the cornet, flute, harp, sabbath, psaltery, dulcimer, and all kinds of music, ye fall down and worship the golden image that Nebuchadnezzar the king had set up. Verse number 6. And whoso falleth not down and worship shall the same hour be cast into the midst of the burning fiery furnace. Amen. Nani kufuna kuti tizive kuti ukambera Bible ikamba pai Babylon, ziva kuti Mulungu akamba kuzanja lake la manzere. Amen. Uzive kuti Mulungu alankhula za Satani. Babylon sana chite chabwino chokondweresa Mulungu. Babylon unali muzinda onyansa pamaso pa Mulungu. But izafuna kuti tione kuti kodi Mulungu pamene anakulankhula za Babylon. Babylon sana ali kuifuna orukapena anali kuifuna. Tikalankhula za Babylon tipeza Nebukadnezar wa Babylon ngati mfumu ya Babylon. Nebukadnezar alankhulidwa mu Bible. Nikafuna kulankhula mu njira yopepuka nikamba kuti Nebukadnezar anali kuita represent Satan. Amen. So tikamisana kani ya Nebukadnezar, tikamisana kani ya Satan. Tione kuti kodi Mulungu na Satani aba bantu ni bali pautani orokapena. There are certain levels in which these two people communicate to one another. Because he said tikakale na nzeru zonse kuti Satani safu mwana Mulungu pali ponse. But the scriptures will guide us today. Kuti tikwanise kuona kuti koduyu Satani wameti maponda every day. Sa la kulanji Mulungu nanga pamene tiponda muntu wotani. Ni Satani wameti kanizira kambiri tinatamba ma newspaper, timatamba ma movies, ukaona wapanga chidori chakuti wakumone munga ni Satani, mwine mzaona chimbuzi na sengo or what. Si Satani. Ni makanizo ya muntu chape kuti kapenda Satani aoneka so. Kapenda Satani aoneka so. Komatizaziwa pachiyamtizo ati Satani alale mungero wa Mulungu. Palikani ya nene Nebukadnezar anachita anapanga chidori chiumbwa cha God. Tuanze tiziwa ati God ni darama. Amen. God ni darama. Nifuna tiziwe iti chikusogoro kwa meneti enda because Dengo itiza pesa. Why? Anapanga chidori cha God. Anapanga chidori cha God chinali chitani. Chao kikafuna kuchi penda calculations yali ya kwa zapesa
sometimes 15 meters kutali pakenda umwamba chakwera chainako maybe ni 3 meters like this. Sana funa kukagulisa golide kuti akale na makopi. Anapanga chidoli cha kuti bayambe kuchipembeza. Ndiye zomwe anakula kutoka pesa ne kukatineza alakuli wa malemba ziba kuti Mulungu anakula za Satani. Tipamozane. So, vamene anachita uyu muntu after apanga chidoli ichi anaitana wakulu. Sana aitane wafana aitana wakulu because akaitana wa Desmond asiwa kutivene manda woze nishoza chitabwaji wazakonga. Amen. Ukaitana wa MP wa Southern Province usibe kuti members yao yose kutokoleta wa MP waenda huko nishi na bebe bose wa chitabwaji wazakonga. So Nebukadnezar anaitana maofficials wakulu kuti wabere pamene basegura msonkhano osekerera chidoli chamene anapanga. Why Nebukadnezar anaitana wakulu? Anali kuziwa kuti nikaitana wafana siliza kuya bantu babiri. Koma niitane wakulu niziwa kuti wakulu bazabwera na wafana wao. Ndiponso wakulu wakalandira instruction hii wazaipitisa kwa wafana wao wafuna si wafuna wazakonka malamulo. Amen. So chameni funa kuti tisiwe ni chakuti tisiwe kuti Satana ni muntu wotani. Kambiri tikapita mkongolo mutima pesa teuza pesa sapato panja padopa jafuru ukaverera somvera mafaya machani banakuturaka mkombo ukalipe kubadwa banachika pasi cheti disconnect miambo ya makolo cheni watu. But we need to know who really the devil is. Ni wamene tiba shati mponde Satana hiya ni wamene tiba ponda oroyai. So paichi tizaya mabuti tingene tiwone kuti kodi Satana ni mudani wa Mulungu orokapena Satana ni mudani watu ife. Job chapter 1 verse 1 to 12. Job chapter 1 verse 1 to 12. Palali mundu mziko la Uzi, zina lake ndiye Yobu. Ndipo munduyo anali wangwiro ndi wongoka wakuopa Mulungu ndi kupewa zoyipa. Ndipo anabala ana amuna asanu ndi awiri ndi ana akazi atatu. Zoweta za chenso zinali nkhosa zikwi zisanu ndi ziwiri ndi ngamira zikwi zitatu ndi ng'ombe za mangoli. Chupane ndani pa 80. 80. Ndipo Yehova anati kwa Satani, kodi waonelela mtumiki wanga Yobu? Pakuti palibe wina woga iye muzikomo, mundu wangwiro ndiwo wongoka wakuopa Mulungu ndi kupewa zoyipa. Nayanga Satana nati kwa Yehova, kodi Yobu aopa Mulungu pachabe? Kodi simuna muchinga iye ndi nyumba yache ndi zache zonse pa mzinga ponse? Chito ya manja ache waidalitsa ndi zoweta zake zachuluka pasiko. Kodi mutambasule zanja lanu ndi kuzila zache zonse, ndipo azakuchitirani mwano pa nkhope pano. Nati Yehova kwa Satana, taona zonse ali nazo zikale mzanja mwako, pa iye koka uzatambasule zanja lako na tuluka Satana pamaso pa iye Yehova. Tipasika ni kwenye mchizo starting from verse 8. Verse number 8. And the Lord said unto Satan, hast thou considered my servant Job, that there is none like him in the earth, a perfect and an upright man, one that feareth God and showeth
evil. Then Satan answered the Lord and said, Doth Job fear God for naught? Has not thou made an hedge about him, and about his house, and about all that he hath on every side? Thou hast blessed the work of his hands, and his substance is increased in the land. Verse 11, But put forth thine hand now, and touch all that he hath, and he will curse thee to thy face. And the Lord said unto Satan, Behold, all that he hath is in thy power, only upon himself put not forth thine hand. So Satan went forth from the presence of the Lord. Amen. So apa tipeza kuti pali kugwirizana kwamene kuchitika pali Satana na Mulungu. Satani chinali kuzunguruka paziko lapansi ndiponso chinampeza uyu munyamata Jobu, koma sinamugwire. Chinapita kubwera kuli Mulungu, ndiponso Mulungu afunsa Satani kuti kodi Satani pamene unali kuzunguruka paziko lapansi wamuona kapolo wanga wokhulupirika, iye wamene atama uchimo, wamene ayopa Mulungu? Satani chinayankha kuli Mulungu kamba kuti mukamba Jobu atakuyopani. Sakuyopani uja, akuyopani chifukwa chakuti pa nyumba pake munamuchingiriza. So viliponse pamene agwira na manja yake Jobu munapidalisa. Ndiye reason why akuyopani Jobu. Kutanda kuti Satana anakweza kukamba kuti ngakhale munthu wina aliyense ingati Mulungu amudalisa angakwanise kuyopa Mulungu. But Mulungu sanali kuona ichi pali Jobu. Mulungu achitira umboni kuti kodi wamuona munthu wanga okhulupirika, iye wamene atawa uchimo. Mulungu akakamba so anali kuziwa kuti Jobu ndi munthu umodzi wamene anali kukhala umoyo wakuti tiulinganiza na umoyo wa Yesu Kristu. Amen. Anali munthu wolungama pamaso pa Mulungu, anali kuyopa uchimo. Satani apitiza kukamba kuti ayi uyu si wolungama, tambasolaniza njalano Mulungu muone mumugwire uyu munthu ndipo musaona kuti pamaso pano azakuka naye. But Mulungu chifukwa kuti anali kuziwa Jobu amene anali, Satani apapemba kuli Mulungu ati nifuna tiziwe kuti kambiri pamene tipempera si ponse Satani pamene abwera. Satani asanga kugwire iwe ingati Mulungu sana chilole kuti Satani akugwire. Amen. Tinali kumvera apa kukamba kuti umoyo wathu ndiwopisika muli Mulungu. Then Satani asatibwira bwanji ingati umoyo wathu ndiwopisika muli Mulungu? Sangatibwire. Ukaona Satani angali kukugwira, uziwe kuti umoyo wako ukalipanja. Satani apemba kuli Mulungu kamba kuti tiye timugwire uyu munthu. Uzaona kuti azakukana pamaso pako. Then Mulungu anatinda pamaso pa Satana kuti nakupasa kuti pita enda kamugwire. But umoyo wako usache bwanji usagwire. Satana akapasua mpamvu na Mulungu kuti pita enda kamugwire. Muziwa ni munthu umodzi wokutamasekerera. Niziwa chinabwera chitamanga kuchokera kamene chinali kufika pali Jobu, kupero kwapula tonse twamene anali nato. Tamvera kuchiyanga kuti Satana analina na vivetwa vambiri, analina vana pamene anabala vambiri. Pati tambwera Satana kupero kwapula zonse zamene anali nazo Jobu, akasiriza Jobu sana choke pamaso pa Mulungu. Koma point amene akufuna kabisane apa nikani ya kuti kodi Satani amakambisana na Mulungu. Nizoona tamvera kuti Satani aenda pamaso pa Mulungu na kukambisana na Mulungu kupemba kuti agwire Jobu. Amen. Nicho chimozi chamene nifuna tiziwe kuti Satani sitimukonda ni mudani wake, but muziwe pa mtima pano kuti Satani amaenda kukambisana na Mulungu. So kukupemba kuno tani funa niende nikagwire kwa brother Henry.
Satana ali pamaso pa Mulungu. Then Mulungu akamata enda ubwireko chekwendo. Then chizabwera chizakuvyanza kwendo yamene. Then iwe ngati suna kule pamawe ya Mulungu. Uzapunda mafaya yosiyana pamene apo. Kusendinga fire yosiyana pamene apo. Wanantia kakachani kumendoku. Ninantia kapelani karowola. Kwenda ya makuvimba. Mafaya pamene apo. First thing. Kwa tu moyo wako niwobisika muri Yesu Kristu. Ngati niwobisika muri Yesu Kristu. Suza dabwa na nkani iyi. Yamene Satana abo yakuchita pa tupipako. Uzaziba chabe kuti Satana sanga bwire pa tupipanga ngati Mulungu sana mulole. Amen. So ti Satana chinabwira Job. Taziba kuti Satana na Mulungu bakabizana. Tizaona kusongola kuti tione kuti Satana wamene uyu na Mulungu kodi chipululu chawo watu chili bwanji. Amen. Nizafuna kuti tiyende tione muli 2 Corinthians chapter 4 verse 4. 2 Corinthians chapter 4 verse 4. In whom the God of this world hath blinded the minds of them which believe not, lest the light of the glorious gospel of Christ, who is the image of God, should shine unto them. Continue. 2 Corinthians chapter 4 verse 4. Verse 5. For we preach not ourselves, but Christ Jesus the Lord, and ourselves your servant for Jesus' sake. For God, who commanded the light to shine out of darkness, hath shined in our hearts to give the light of the knowledge of the glory of God in the face of Jesus Christ. Okay, that's the end. In whom the God of this world has blinded the minds of them which believe not, lest the light of the glorious gospel of Christ, who is the image of God, should shine unto them. Mulungu atizivisa kutanthauza kuti pasiko la pansi sipali chabe. Taimera vesi yake. Pali Mulungu wamene ise Mulungu watu atizivisa kuti pasiko la pansi na pepe pali Mulungu wamene alipo. Amen. Mwana bantu munga basali na pamoja. Hii vesi kama kuti in whom the God of this world, kutanthauza kuti si Mulungu wa kumwamba, pali Mulungu wa pasiko la pansi. Amen. Amen. Mulungu wa pasiko la pansi ni nani wanaume? Good. So ninaenda kufuna kuti tizive kuti tili na Mulungu wamene ise tili naye tate watu wa mphamvu zonse. Ndiponso pali Mulungu wa pasiko la pansi. Mulungu wa pasiko la pansi ni Satana. My question yanga ni yakuti ingati Satana ni Mulungu wa pasiko la pansi, kodi ngakwanise kumuponda? Are we together? Ingati Satana ni Mulungu wa pasiko la pansi, kodi ngakwanise kumuponda? Satana pamela pishwa kumwamba anakala promoted. Okay? Sana pishwa ta get out enda kumulio wanamupromota kutanthauza kuti iwe kuchokera lero sindiwe mungero, kuchokera lero wakala Mulungu wakuti wapasiko la pansi. So Satana pano pasiko la pansi ni Mulungu. Uja mpando wenzo ufuna kupanga pamwamba panyenyezi kuja kakale after ngana promoted anakwenda kupanga pasiko la pansi. So Satana ni Mulungu wa pasiko la pansi. Chifunika kuchiziva. So ingataziva kuti Satana ni Mulungu wa pasiko la pansi. Ani uyuzini kukala Mulungu pasiko la pansi ndi Mulungu wa kumwamba anampasa utindo. So ingati Satana ni Mulungu wa pasiko la pansi, tingakwanise kumuponda imwe na ine. Amen. Enje pali pamene makamba tukapeza pastor akamba kuti lero tuononga outers ya Satana. Lero tifuna timu dyake wamene ali likonzongu biza shakinga ukazilecha kwa kamulangana choka zoti uyumvusa Satana sa mzimu. Because ngati Satana muziwa kuti ndi Mulungu wa pasiko la pansi, songa mupona. Because
chabeka dust so kuli yeba akakulangana so tanti mulungu akamulora so kuti amugwire mfana uyu sunga kwanise na kugwera kuchesuka na kuuka kukangiwa kuyimirira so akakweshamo chabe pang'ono so ni mulungu alina ma angels bake bamene atuma. Amen. Tisamuziba uyu munyamata bwino ero nizindikira after kupunzira chipunziro iki sizakayimirirapo kukamba kuti tienti muponde shonongo kaya che kapena kuli wamene uli batukaziwa kuti ndi mulungu opazikora pansi vana wa mulungu uzaziva kuti zoona ine ndabisa mama wa mulungu nasiwa inikala opambana ni chifukwa cha ntchito yamene Yesu anatigwirira ife. That's why itakwanisa kusongana pana chifukwa cha ntchito yamene anatigwirira ife. So zili zonse zamene tichita tili na shield ili pasogolopa ndiye Yesu Kristo. Amen. So nizafuna tijumbe futi tione kuti tienda bwanji. Tibelengereni kwa ni muri John chapter 18 verse 33 to 36. Verse 33. Then Pilate entered into the judgment hall again and called Jesus and said unto him, Art thou the King of Jews? Jesus answered him, saying, Thou didst think of thyself, or did others tell it thee of me? Okay, familia. Uyu Pilato anafunsa Yesu kukamba kuti kodi ndiwe mfumu ya Majuda. Then Yesu mbelani maya kidoeka akamba kuti kodi itachokera pasi pa mutima pako olakapena kuli wamene wakutuma kuti unifunse. Ese gavana wemugezi wole mekezeka mungu wa mkuu. Tienti kitirize tibe. 35. Pilate answered, am I a Jew? Thine own nation and the chief priests have delivered thee unto me. What hast thou done? Jesus answered, My kingdom is not of this world. My kingdom were of this world. Or if my kingdom were of this world, then would my servant fight that I should not be delivered unto the Jews. But now is my kingdom not from hence. Amen. In the second verse, Jesus Christ testifying, telling us that ulemelelo wake si wapana pasikora pansi. Pana pasikora pansi pali na mulungu wapepe. Sembe ndile mfumu ya pasikora pansi. Sembe wangero vanga vabwera ine kunimenyera kono kuti nisapita muri zonse zamene nifuna kupita. Amen. Yesu Kristo ayaka kukamba kuti sembe ulemelero wanga ulizowapa na pasikora pansi. Sembe ine bantu banga babwera bamenya nkondo ndi ino kuti musakwanise kunitenga. But mfumu wanga si wapano pasikora pansi, mfumu wanga ni wakumwamba. Kutatauza kuti Satana ndiye mwine wa ufumu wapano pasikora pansi. Tili pamoja ati zikomo nichokoza kuti tienda ni juba maningi so kuti titamange tuone kuti tingatandizane bwanji. Then paichi zona ulemelero watu wabatate watu wakumwamba suli pale. So tifunika kuziva kuti ngakale tilinkale pasikora pansi si batu tili balendo chambe tizapita siku lina kuyenda kwa mene Mungu watikozera kuti tienda pano pali na bene pa Satana ndiye mwine wa pano. Nibelekele kwa muri Jude chapter 1 verse 9. Verse 9. Yet Michael, the archangel, when contending with the devil, he disputed about the body of Moses, just not bring against him a railing accusation, but said, The Lord rebuked thee. Ukukumbuyo tambera kuti Mikaeli na Satana wanatindana. Mikaeli anagonjesa Satana. Ndipo Satana anagwa pasikora pansi. Hapa wanakumana kana matu. Satana na Mikaeli futi. Kuone kama watu bezo kongana nani? Bapesti ndio inachaika. Satana anauza, anapira pasikora pansi.
pasikora pasi Satani akwera nkala mfumu, not angel. Then Mulungu atuma Mikaeli kuti pita ukandiletere bodi ya ndani ya Moses nifuna. Mikaeli bamutuma kuli muntu amene anamenya bamuponyera pasikora pasi. So Satani anabira singino kuzoti Mikaeli akwera afuna kutenga bodi, anamuyembekeza pamene pake afika chape inakala ndio ina pamene pake. But kitu chimoja chamene nipuzira nini? Mikaeli sana kamba kuti Satani pano niza kumenya futi mwamene nakumenyera kumwamba. Anakamba kuti pano siniza lakura zambiri na iwe koma Mulungu alituma azakuweruza iwe. Mikaeli unagonjeza Satani kumwamba, wapera pasikora pansi ukamba kuti nilipe tawu yovutana na iwe, kulipe zili zonse zamene ndikakuchita siniza kumenya futi koma Mulungu alituma ine ndiye azasirizana na iwe. Wali Mikaeli anakama so Mikaeli anataka understand kuti level ya mbele inakala Lucifer inapitirira ba angel. Lucifer anafika pa level yodringana na Mulungu, because Lucifer eze Mulungu opasikora pansi, ndiponso Mulungu watu ise ndi Mulungu wa kumwamba. Ndiponso Mikaeli anazipeza chebe ukala mungeri chifukwa cha kuti batate walituma ibodi ya Mose nisaenda nayo. Amen. So tiwana kuti na eve Lucifer anatulowa laini yogamba kuti siniza kugwira muntu wa Mulungu chifukwa cha kuti apa pamene mwafika imwe ntepesi nankula ndimwe batate bapasikora pansi pano ine ndine mungero chabe. Satani anakala promoted kuti agwere ankale tate wapasikora pansi. Amen. Titokoza Mulungu ngatiendera pamoja. Nizafuna kuti tiende tipezese pali 1 Kings 22 verse 17. Tisakira Satani mwana wa Mulungu. Takamba kuti theme ya lero tizive Satani ni muntu wa bwanji. Amen. 1 Kings 22:17 verse 17. And he said, I saw all Israel scattered upon the hills. Ninaona Waisraeli wambarara mulupiri. Continue. As sheep that have not a shepherd. Kukanga tikosa zilibozi sogolera. And the Lord said, ndiponso Mulungu anati, these have no master. Izi kosa zilimbe mbusa. Them return every man to his house. Lekani zingwelele kumanyumba kwao zikankale. I continue. Yes. And the king of Israel said unto Jehoshaphat, Did I not tell thee that ye would prophesy no good concerning me, but evil? Pamela hapo first. Hii story tikaeleka kuchokera pambuya hapo pamoja. Ni mfumu hii. Hii mfumu hapo analina na baneneri beba fika 400. Ndiponso anali kufuna kupika kukamenya nkondo. Bachachitika atalibe kunyamuka imfumu anali kufusira baneneri bake. Ukukomele tizaenda tikawine wakapena tizaenda tikapaiwe. Then iwa neneri bake wanamuza ta mfumu muzaenda mukawine. So akalibe kunyamuka anatuma Jehoshaphat kuti tiita niwe muneneri wotendwa Mikaya. Mikaya anali prophet wa Mulungu. So timufuse na eve timvere kutaza kama bwanji kuti tizaende tikawine zona oroia. Then ndiye pamene akamba kuti bafta bamuitana Mikaya Afrika bamukuza ti Mikaya pamene tizaenda tikawine nkondo. Mikaya akamba kuti niwana wa Israelite bambarara mu mapiri kukalanga tikosa zilibe mupusa utandauza kuti fumu mukapita kwenda kunkondo muzafa aba bantu bano bazakala walipewa wasokolera. Then fumu ikamba kuti Jehoshaphat nakuuza kuti uyu sanga nenere zabwino pali ine bazanale kukamba bazona ni mwame. And the king of Israel said unto Jehoshaphat, Did I not tell thee that you would prophesy no good concerning me? Sina kuuze Jehoshaphat kuti uyu mnyamata akabwera wamene ukamba kuti ni prophet wa Mulungu azakamba vosiana na pamene niyembekezera ine. And he said, Hear thou therefore the word of the Lord.
Verani mawe ya Mungu ndiye haya. I saw the Lord sitting on his throne. Okay, just there. After wakambisana mfumu na Jehoshaphat, Mikaya anaomba kuchita attend meeting hii. Mikaya anaomba kuona ufumu wa Mungu kumwamba. Ndiposo Mikaya anaomba kuuza aba bantu tamene anali kuona kumwamba. Continue. And he said, Anati, hear thou therefore the word of the Lord. I saw the Lord sitting on his throne, and all the hosts of the heavens standing by him on his right hand and on his left. Good. Mikaya kamba kuti, pamene tilikula pano. Niona Mulungu kumwamba angala pampano wa chifumu. Ndiponso kusaiti uku kuli bantu bayimirira, nawo kusaiti kuzanjira mazere kuli bantu bayimirira. Inali meeting hii. Continue. And the Lord said, who shall persuade Ahab that he may go up and fall at Ramoth Gilead? And one said on this manner, and another said to that man. Okay. Mungu anaita meeting kumwamba. Ndo kama kuti mission ya Mungu anayekufuna kupaya Ahab. Ahab ni zampa ya Bwana. Si nikampa yeye nyumba mwake. Ahab nikuna aende kumkondo, nikampa yeye kumkondo. Mikaya acha prophesy kama kuti amfumu na wana kumkondo kwa neno waenda. Siku na pelele. Amfumu adande wanakuja Jehoshaphat kama kuti nakuuza kuti saa nenera zaine zamene nifuna. So manje Mikaya aona meeting ya mbele chitika kumwamba. Mulungu afunsa ichiguru chinayimirira okukusanyira kuti ni ndani azapita pazikora pansi kuti amuuze Ahabu aende kumkondo. Ukabereka chinyaji kama kuti ni ndani azapita kukanda maboza kuti Ahabu kuti azawina anyamuke aende kumkondo. Akaende kumkondo ni kupaile kwa meneo. Because aliye sasa kuzalewa wanapana fera kumkondo. Ipa ya mundu ofera munyumba leo putisi. But mundu wamena fera kumkondo. Siko kuti asa ipo kudara. Ati wanapate ndiye zonaenda kumkondo. Divorce vika hiyo. Kumkondo wa kufa wana. But Mungu aitaliza meeting kumwomba kuti nitana zaida pasikora pansi akaname Ahabu kuti kwa mena zaida akawini so that ni mupaile kwa meneo. Continue. And therefore came forth a spirit and stood before the Lord and said, I will persuade you. Ndiposo kuneni ilachi mzimu china kumwamba kwa mbele kutafumu inalikuwa ni sakwenda kumuna maboza ulimwengu. Okay, before there, we want to find out ni spirit ya banji ya menina na kuramau ya kuti ine nizaenda nikamuna meboza. Okay, ningafuza cha question nikabe kupitiliza. Muona munga ni spirit ya banji na imila pasokoro pa mungu. Yes boy. Ni Satan. Mimi ni Satan nzeko kumwamba te. Waita meeting. Ngachabe chilipo chimele na meeting pamele pa. Mulungu asakira waboza. Azaenda akanda misa, akanda ni Ahabu kutaende kukondo ndiposo afere kwa mene koja. John chapter 8 verse 43 to 45. John chapter 8 verse 43 to 45. Si muzimu simuzindikira malangulidwe anga chifukwa ninji chifukwa simungate kumva mawu anga inu muli ochokera mwa atate wanu mdierekezi ndipo zolakalaka zache za atate wanu mofuna kuchita. Iyeyu anali wambanda kuyambira pachiyambi ndipo sanayima mchonadi pakuti mwa iye mulibe chonadi. Mwa iye mulibe chonadi. Simunga mbele zilizonse zamene ndingakuphunzitseni, simunga konke zilizonse zamene ndingakambeza choona, because inu muchokera kwa atate wanu. Yesu anali kuuza wantu pano pazikora pansi. Muchokera kwa atate wanu ni waboza. Kuchokera pachiyambi sama kamba pazoona. Iye alibe chonadi ni wamaboza pali ponse. So tinali kufuna tiziyo kuti spirit inayamuka kumpando wa chifumu kuenda pa
Mungu kama uta nizaende nikamuna ndipoza kuti fumu muzawina endanje kukonda fere kwa miloko ndine pano. So Yesu asimikiza kwamba kuti tate wanu ni wapoza kuchokera pa chiyambi, meaning tate wapoza ni Satani. Amen. Tenti kuelewa mbele kwa mavesi. Verse 22. And the Lord said unto him, wherewith? And he said, I will go forth and I will be a lying spirit in the mouth of all his prophets. Uzachita bwanjiwe. Sisi wakambatuza kwa sababu enda kukana ma uyu mtu. Kutaende kukondo ni mpaira kwa mile kuta. Chispirit chinaimi lapo sokoropa mungu kama kuti. Ile nizaenda ndina spirit pano. Nikachita bwanji. I will go forth and I will be a lying spirit. Nizangara musimu wa chiyengo. Musimu wa boza. Nikangara musimu wa boza. Nizangera kuti. Read for us again. I will be a lying spirit in the mouth of all his prophets. Nizangara musimu wa chiyengo mwaneneri wake wonse. And he said, thou shalt persuade him and prevail also. Go forth and do so. Mungu anakamba kuti okay, uzaenda ukamuname bwanji uyu muntu. Sisi wakamatu kwanisa kunama boza. Chisatana chinakamba kuti nizaenda nikangene mu milomo y'abaneneri bake wonse. Bweze n'abaneneri bambi 400. But Satana akamba kuti nizaenda nikangene mu milomo zao ndiponso bonse bazakanenera baboza. Okay? Lero tulina baneneri bambiri pasikora pansi pano. Baneneri bambiri bamene tulinawo pasikora pansi pano. Kodi tikwanisa kuwaziba kuti uyu muneneri ndiye baja bamene Satana anabwera kungena kuti baneneri baboza. Timalepera kuwaziba. Why? Chifukwa chakuti ise muzimu wa Mulungu suli waife. Aba bantu bapakisa pasikora pansi. Aba bantu sibapendeka pasikora pansi. Satana anabwera abangena bonse nalero so bambiri baliyo banenera baboza. Bati chimwe chamene chindabwisa ninji Mulungu aitaniza miti na kufunza kuti azaenda akana myoyo munyamata kuti aende kukondo ndani. Satana kama kuti ine nizamunama ndiponso avomekeza wana Mulungu ta mfana idea yako ni yamushi isebenza. Usaenda ukawangeni ero bayambe kunenera baboza ero bakanenera chati enda ukuza wina akaferwa ati Satana anaroledwa ndi Mulungu kuti nakupasa udindo nyamuka pita enda. Then Satana anabwera romba kuyamba kungena pali aliyense ndiye reason aliyense muntu agona che auka so akamba kuti ndine prophet chite akagona karota cha Peturo ndine ba prophet chite. So when you begin to ask them, iwe ndiwo prophet wa mtundu bwanji anakuitana kuti ngale prophet ndana ati ni Mulungu munjira yotani ukamfuza makweshenzi so angara kusema imechoka ndi moso wanje. That's why some verses because alina bantu bamene bamukunga kumbuyo bamene bamugwadira bampasa ulemu ni bapapa ni ba prophet. Koma malemba ena mutika yaberenge kamba kuti baneneri bonse bananenera kuchoka kuchiyambi kubolopereza pali ndani pali John. That's why kambiri makondo kamba ulibe prophet anga kale na title utam prophet chite this time wala pali gift of prophecy yamene ili iko pali tawino ya kuti teacher akafunzisa Mulungu akamfumburusia akwaliza kuonesa wana kukuza kuti okay pali kuti amene ifika mukala so that out munjira iyi nai. Amen. Bible singa mau yakuti ni wa prophets because bafuna kutenga chita chitori chinapangiwa na Nebukadnezar zili ndala. Pakuyuzinga title ya kama kuti ni ma prophets, ni ma pastors, ni ma apostles. Bafuna kuti bakabwera kuli Yusu mukabwera kota wa prophet chiti. One time mushanga na city so mabapasa papa batipemperereko mayo tikapeze nchito. Nebukadnezar anali kuonesa picture ya zinthu zimene zibwera kusogolo.
anapanga chidori cha gold, not cha silver, cha gold. Ni chidori chamene chikurepresent ndalama. Bonse wamene vanenge wana spirit ya Satana. Bonse wamene vapita valalikira utenga wa Mulungu wakutukaimirira so ukamvera so utoziva kuti ava ndiwoso vafunika kutembera. Chamene vasakira na watesi chipulumutso pamaso pano vasakira chabe ndalama. That's why goya on your start abantu. My brother mkabwera mankala mchechi so mwakuma atachabe so ero analikira kuno kusogoro. Fire by fire. Can I prophesy? Yes. Akuna ngana mwakuma tazo. Ungana tabati muona ma problems ya kukonkani. Sigi na mina wampasa wenzo wakuma akapotabe so azi wakuta aone kwa mafumba. Akapotabe so amen papa God deeper. Wamba kumpasa sigi no mani. Kuyumba kwa kulibwani. Haya chifuta na wamadama nezena ziva. Ise ine ni maziwa tabe kutiwe Musa ni wonji nyengwe tembenuka. Ninalikira utenga wana wa Mungu last week. Vanakangi wa kunene na prophet vanapezeka by time. Tosi tinachitoa invite overnight. Ma prophets vavili hapa. Ise tabe tunalikira utenga watu uyu taikirwa kuma broko tankara. Ma prophets vayanzikira kapeti vankara na poti yakapapwino so. Vimesa na pwino wana wa Mungu. Nati njema prophets ava akutie so imu mzalali kila theni makuru vazabwela vasirizi na mwazi iwe awa si wakuru awa ili nikanali kila makalipe pralikia msi wazalali kini ai ni ma prophets na tuoke no problem anipasa utenga na bwela na udinda ma prophets wananyamuka kutawa kwenda kunyumba so na njema prophets makomboka so ni spiriti ya mene Mulungu anaiora Satani kuti mfana ndio chenjera uzamunda mazona kutaende mkono ni mpaile kwa mele kutia akutia mfumu ni kwa ni suppose utindo end dia abapata sikora pasi so kwa mele tirali kila utenga wa Mulungu uyu wa mene muona tirali kila pana chikupasa ni mpata wakuti musefe so uzamuvira kuti uyu utenga kulibe kwinango kwa mene onalaliki nutenga wamene wama kumveka lero tifunafuna kuti umoyo watu upeze chipulumutso chosata noti njala kuchechi pamene muyenda sinikamba kuti nikoipa but ingati mubusa sana itaniwa ukalalikira utenga wa chipulumutso azamba kulalikira bandala akalalikira so offering ya biliwa akalalikira so tithe ya biliwa uzambera nombera kuti sokolera yawo siwanga sirize utenga wao osakamba koma kobi iza tikambera chapeso timubweza kuline kukateneza no chidori chamera napanga chitandalama asakira makobi amen satambera kuti ni spirit ya mene Mulungu ashita release kuti aendani kawaname chabe uko vipose kumene bazachita nifawa but chintu chimoza mene chintakwisa Mulungu ashita allow spirit ya Satana mkirekezi kuti ibwere ingene mu bantu bakambivapoza ndiye pamene maziwa kuti kuli bantu vanaitaniwa vanasatiwa na Mulungu kuti vakalandira chipulumutso kuli bantu vamene sivazalandira chipulumutso amen so isa pamene tinalikira pano so tifuna umoyo wako iwe ulandire chipulumutso but ukaona tinalikira utenga so ukakumbuka kwa wachokera mafaya tinajaira kai chiwe chafikao mso mafaya tinajaira kwa meta chokera wa kujumba TV na tizungu sininga choke Mungu sti kudanga wanaiwe sti waringa na mupamono because ni chito ya Mulungu kuti iwe ubwere ku presence ya Mungu not easy setirali kinacheta kujesa utenga then ingati Mulungu anacha tipost sindi mutima mwako ufuna sofu na ubwere amen. So paiji nisapenda kuti mniberengere kwa 2 Thessalonica 2:8 verse kwenda pants. Verse number 8. And then shall that wicked be revealed, whom the Lord shall consume with the spirit of his mouth, and shall destroy with the brightness of his coming.
even him who's coming after the working of Satan with all power and signs and lying wonders. Verse number 2. And with all deceivableness of unrighteousness in them that perish, because they received not the love of the truth, that they might be saved. And for this cause, God shall send them strong delusions, that shall believe a lie. Verse 2, that they all might be damned who believed not the truth, but had pleasure in unrighteousness. Tinalalikira utenga wa Mulungu, tikawulalikira so, wena ngosimuumvezesesa na kuukana manini. But time ifika Bible ikamba kuti zonse zobisika zizabwera potuba. Ndipo zikabwera potuba, izi zonyasa Mulungu azaononga na mpepo ya mulomo wake. Kurakura chabe so kuti pa yake apa wonsa one time. Aononga na mawe ya mulomo wake. But mvezesa verse ya mene hiyo pani yeyo feni. Awa watu wazaonongewa chifukwa cha kuti bakana kulandira utenga wa chipulumutso. Bakakana kulandira utenga wa chipulumutso, Mulungu amatuma mphamvu pali majamani. Mphamvu yamene awatumira Mulungu ni yotani yakuti bapitirize kurupirira boza kufikira siku yamene bazaenda kuchiweruzo. And for this cause, God shall send them strong delusions, that they should believe in him. Si Satani mbanja. Je wamene kalenga wasonsi. Wamene akamba kuti simukurupirira utenga ukakufikani mukana munakamba kuti ise pano pamene tinankala tinafika tizafera pamene pano. Mulungu akutumira mphamvu mdara yakuti ni special anointing. Iyi amene kambika pa ni special anointing yakuti ukulalikira utenga wakuti siyana hivi iweona munga watu bakuna maboza. Musogorera pamene ulili pali danger ni randi maini amene unankalapo iyi. Musogorera nkalapo pano 18 years. So ine sinika chokepo pano iyi chechi yanu inayamba 2 weeks ago. Ndiye machechi amene yakambi wa Bible tia zakapaka machechi ya chinyekwa. Jesus. Tiralikira utenga wakuti uzimu wako siku lamene uzapo tikupeleka kumaji. Usanga na spirit yako isekelera so kuti chipulumutso ninachilandira. Amen.